Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos ta un gran honor di tin hunto cu nos, nos clasificado di, di clasificado mundialista como number 6 den wega di bowling. Nos ta referiendo na Tashaina Serous, kende nos tin hunto cu nos, cu su coach cu ta Rita Werleman. Nos ta cu Time Out cortico asina aki, ora nos bin bek nos ta conversando cu Tashaina y Rita Lopez Enriquez. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu Tashaina Serous y Rita Lopez Enriquez. Tashaina, ban cuminsa cu bo. Pa cuminsa pa bien. Tremendo logro, mi ke sa jamas y nunca Aruba yega yega asina leu den den bowling. Ainda no, no. Te ainda no. Aki ta prome biaha cu nos yega den prome diesnan? Prome, prome binticuatro y prome ocho. E, e number seis bo sali, Sí, correcto? number seis mi sali, sí. Con bo a haci yega pa participa den e campeonato mundial aki? Wel, prome nos mester hunga clasificacion. Na Esey unda? ta na Aruba mes. Um, di Arbas nos a hunga y a, di eynan um, Izaira Maduro, um, Mansour, sorry, a acerca nos, bisa e top hungador, dus ami y Lawrence lo a bay. Y door cu um, bowling su canchanan ta AMF y esaki ta un tournament AMF. Dus cada pais ta ta manda nan hungadó na e mihó hungadónan bo por bisa. Na unda? Na unda ta tuma lugá? E aña ki tabata na Siberia, Krasnoyarsk. Ta mantene ta ta hasi kalor riba anda? Un tiki so, no hopi. Wak, bo mester hasi algo extra? Wèl, pa mi despues di Panamericano e extra bin di dia ei. Di dia ei mi no a tuma un break, mi a train, mi a baha hopi peso, ku Aldrich Maduro mi ta bezig. All out, dus e trabou ta ta no un ko di par di luna, bo bisa di di 2008. Par di aña andando. Rita, abo ta coach di mucha muher kinan basta tempo ka? Basta tempo, di mucha chikito. Ta corda di chikito ke ta cuminsa? Si, no, no. Como como ta mirando su desaroyo? Su desaroyo na keda mescos cu di e ta mucha. E ta train tur dia, su disciplina ta hiba e unda ke ta awe aki. Ke men cu su disciplina, su anhelo con e ta train, e ta falta un dia ke no ta riba cancha, e ta busca pa sa mas informacion, e ta busca pa e mes por yuda su mes tambe hopi. Y bo mes a no sabi cu ta guia y y ta su dedicacion, esaki ta dedicacion y disciplina, no tin otro palabra. Fuera di dedicacion cu disciplina, cua ta e banda, e parti mas fuerte ke tin tecnicamente? Mas fuerte cu e tin tecnicamente ta. Cua ta su bala preferi cu ta tira? Uf, e tin, e ta tin un bala masha masha agresivo mes. Cua ta? Anto nos mester a, no, su style di tira no ta asina agresivo. Mi ta, nan no ta, mi no ta tira mane normal, mane. Mane hende muhernan. Mi ta tira hopi agresivo. Agresivo. Duro. No duro, como mi ta ranca duro. Ranca Dus mi tin hopi revolution. Revolution, e mester a bahele, e mester siña bahele. Contra Si ranca mas. duro e bala ta lora mas? Si, e ta bira mas, e E ta tin mas bira mas, revolution. e ta, e ta drenta e ora ei Mas efecto. Si. Mas efecto y bo tin chance di haya pena Hopi hopi split, mahos si. para. Ok, ok, Bo no ok. tin cu haciele dificil. Anto esey nos a tarda Si. hopi pa nos a convence Tashaina this is the best way. Si. Great, Anto great. el a baha caba cu un averahe di 226. Cu ta hopi halto. Ta hopi halto. Hopi halto No ta mes. solamente number 6 di mundo, pero su averahe mes cu el a caba cu Den e campeonato mundial? Si. Aha, 226. 2007 den, si, den Local? 40 wega. 40 wega. No, no, en na mundial En en na. mundial. Si. 40, ba hunga 40 wega? 40 40 wega. wega. 4 wega di 6, 4 dia di 6, 2 dia di 8. 40 wega bo mester a hunga. Si, 40 Cuanto pais a wega. participa? 64. Oh, bo mester hopi condicion. Si. Si. Bo bai prepara pa e? Si. Si, claro Tur dia cu mi si. ta bai seca Adri. 5 bia pa siman. Awor ya nan kende ta cubo? Na um, Siberia. Si. Tabata ami, e hungador um, Lawrence? adulto Lawrence. Lawrence y Jeff, Jeff, Jeff. Leest. Zij Boso ta tres. representante pa di Igbo. MF. Si. Jim. Ah, Jim tambe, sorry, mi coach tambe di Merca. Tambe. Si. Nos tin un nos actualmente pa nos, pa yuda nos, ora cu bo ta biaha como coach, bo ta ripara cu otro pais ta usa coachnan profesional. Anos ta coach, pero den nos ora liber. Enton nos ta busca un coach profesional. Pa bai ke muchanan. Si, Anto el a bai pa bai ke muchanan, anto ora ey e el a duna e ta dunando resultado. Tremendo. Si. Si. Televidente, laga nos bai pa time out cortico asina aki, nos bin bek, nos ta conversando mas cu Tashaina, nos campeon, casi campeon mundial, number 6 ta caba, y Rita Lopez Henriquez. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Tashaina Serralves Girita Lopez Henriquez. Um, Tende mi mi pugule 40 wega ku bo. Um, um, ken ku kampeon? Canada. Canada kampeon. Uh, Bahon kontra Canada? Si. Den eh, ora bo yega top 8, bo ta hunga kada kada bia kontra un hungador de e shete nan karesta. Bo ta hunga kontra nan i bo bo gana 30 punto, pero e total pens ta konta di kuminsamentu ku di day Prome one. dia, day one. Ok. Um, ki dia bo ta sa ku bo ta den top 8? Um, konfirmá e ul, mi ta kere dia ku mi a tira 2.40 ku tabata djaranson. E Djaranson. dia ei mi a Dus konfirmá. e dia ei bo ta sa ku bo ta bai enfrentá tur hendenan aki. Canada, ken sali di dos? Um, Singapore. Singapore. Si. Uh, dus bo, bo sa ku bo ta bai topa nan. I kon bai kon bai bo wegunan? Well, e biaha aki mi bisa bera ama tumele komo enjoy. Pasobra nunka mi a yega asina leu, nunka mi a hunga asina den e top level ei. Dus pa mi e ora mi a pensa gewoon enjoy every shot, every frame. Enjoy the moment. Enjoy it. Pasobra bo no sa nunka kiko por pasa. Dus esei ami a hasi. Ami no a preocupa ken ta mi contrincante, ma djis wak pa ami give my best. Tremendo. 200%. Ma tene bo bin ku un flanel ku bo haya Si. pasobra pa pa klasifiká den promé diesnan, korekto? Si, promé ocho. Promé, E sorry, promé promé ochonan ochonan. so ta risibí un t-shirt ku nan mes Kubika ta duna i bo ta haña bo t-shirt pregeprint ku bo nòmber i bo pais riba dje. Dus kada pais ta ku a kai den ocho tin ku hunga ku e t-shirt ei. Si, bo tin ku ward'é den un Si, lijstje, lijstje, entende? nèchi, si. Masha nèchi, ma bo si si ta e ta e ta e ta e ta great, e ta Si, great. e ta hopi, e ta un eksperensia Sigur, sigur. Mi ta kere ku e logro tambe di Tashaina pa bo Rita komo entrenador e ta un hopi satisfaktorio. Si, no, klaro ku si, e ta bai bira ora e ta un estímulo tambe pa e otro muchanan ku ta bin su tras. Hende, hopi hende sa ku ta hopi hopi tempu el a dediká na esaki, enton e ta duna e duna e ta bira un role model, e ta kaba Pa e muchanan. pa e muchanan ke esaki ta sigui stimulá e muchanan pa sigui tambe mesun kaminda. Ah, bo ta Shaina, bo ta 40 wega, ke ta bai di mi kabesa? Bo mester tin hopi kondishon, kiko bo a hasi? Wèl, na di despues ku mi a bin fo'i 2008 Panamericano, mi mester a kambia. Mi di no, mi ke kambia, mi a bai serka Aldrich, mi a aserka Aldrich februari, pero prome ke esei mi a bai hardcore, train mi so. I despues di februari ku mi ta kòrda, mi a bai serka Aldrich. I te ainda. Bo ta Serka Aldrich Maduro, si. Kiko ta e training ku bo ta haya spesifikamente pa bowling, pa yuda bo? Wèl, e ta yuda mi klaro ku fitness, dus all around machine, basic things, i kosnan di bowling tambe ku ta mane ku un caterpillar train mi tira techniek den gym. Mesco cu bo ta tira den bowling pero den gym bo ta train cu machinenan. Awor cu nos ta haña un coe hunga nobo cu mi ta bay purba cu un un banchi bisti pa controla e man links di mi pa mi ta mas keto ariba. Dicon kiko ta sirbi si man links no ta Door cu keto? ami door cu mi ta asina agresivo mi ta usa mi upper body hopi. Dus awor cu pa mi slow it down of no slow it down pero pa ta mas keto mi mi mester experimenta. Bin cu coe hunga nobo pa haci e man ki keto pa e curpa e curpa ariba no move hopi. Pa pa ora bo tira bala tambe ta hopi mas. Aha, e ta bira mas constant y mas direct. Bo por bisa mas na on the spot. Bo no ta por ta bo ta mester un un pa un mitad bo por bisa en bes di cuater of tres. Ultimo pregunta, bo ta yudando kuné? Ke man robesi? Si, ta Shaira si. Komo nos ta trahando hopi tempo kaba. Hopi aña kaba hopi tempo pero bo mes sa e ta e ora ku e a apseptá, mi a bisa e ora ku e mes a apseptá ke no tin ku tira asina agresivo ke e mester bai mas Mas dilanti ku e bala ku na banda, anto e pa mi seti satisfakshon mas grandi. Tremendo. Televidente, wak e nomber aki, Tashaina Serous, numero seis di mundu. El a oumentá, biaha pasá ku el a kompetí den Kampeonato Mundial e ta di shen 93 di averahe. E biaha aki el a kaba ku 226, e kampeon mundial a kaba ku 242. Entre dje leu ei, dos aña mas mi ta kere nos por mide ei riba. E ta un di e logronan grandísimo pa e deporte di bowling aki na Aruba. Hamas y nunca ningun atleta di bowling a logra locual e mucha muher aki logra. P'esey pabien tremendo y danki pa tremendo trabao bo ta haciendo pa Aruba. No olbida ora bo ta bay afo Aruba ta representa. Rita pabien bo tambe pasobra bo tin basta deber cu formacion di mucha aki. Thank you.